So yen wek kɔc daai, na ye very clear, thank you piny wɔ tɔ̈ pan ë cɔl Yirol Town. Wok atɔ̈ ke team raan ë cɔl Maŋar, Maŋar Makeny. Cɔl Maŋar Adɔŋ Thiar. Okay, ajël ke yup. Wo ŋu tɔ̈ woyic. Wo ŋu jël kaŋ riɛp bei woyic. Tɛ̈i wek dɔ̈ɔ̈r wek kɔc daai, thank you piny wɔ tɔ̈ pan ë cɔl Yirol Town. Ɣɔ̈k kueth ke bei aɣɔ̈k man ë cɔl Maŋar, Maŋar Makeny. Aɣɔ̈k ke tɔ̈ pan Aliap. Ku ayï bï ke jak pan Ajiɛɛk, aɣɛth ke wun ë cɔl wun thɔu. Maŋar, Maŋar Makeny athiɛɛny raan ë cɔl Maleŋ Anan Gute. Aye cɔl Alam Maleŋ Anai. Yen acïn ye cɔl 250. Kan 207. Ale bɛ̈ɛ̈i bei pan Aliap. Bï jam mat gal ke tɔ̈ wut wun ë cɔl wun thɔu Ajiɛɛk. Yen mɛn ɣɔ̈k ajël ke yup aɣɛth ke wun ë cɔl wun thɔu. Wɔ tɔ̈ pan ë cɔl Yirol. Ku tɔ̈ wok thïn, wa tɔ̈ thiëëk ë cieŋ nyan ë cɔl Alam. Thiëëk raan ë cɔl Maŋar, Maŋar Makeny. Cɔl Maŋar, Maŋar Makeny kaamic. So kak ë wun tɔ̈ pan Aliap, or wun tɔ̈ pan Aliap, 207. Kek mɛn ayï bï ke jam mat, ke cɔl wun thɔu. Yen të bïn a lony, të bïn ye la mat thok thïn. Ke yuc ëbɛ̈n ë 250 ya lony. Tɛ̈i wek dɔ̈ɔ̈r wek kɔc daai, wɔ tɔ̈ pan ë cɔl Yirol Town. Tɔ̈ ka ye ke yup amääth. Ee yen a, an jɔ kaŋ riŋ tuŋ nhom të tɔ̈ Maŋar thïn. Yen Maŋar Akuadhɔk. Këdhie cɔl wɛɛŋ acie ɣɔ̈k. Wɔ tɔ̈ pan ë cɔl Yirol Town, wek kɔc daai. Wɔ tɔ̈ thiëëk yic në ye köölë. Kë ye cɔl Alony. Alony raan ë cɔl Maŋar, Maŋar Makeny. Aye cɔl Maŋar Dɔŋ Thiar, ye cɔl Maŋar Nyar Malith. Kan cï Makuënde yuɔp tueŋ, ku jɔl a Muɔr Makër, ku Majök. Adï Adɔŋ Thiar asili. Is beyond Thiar. Acie more ke Thiar ajuëc, aye more than Thiar. Makuën Maluŋ Adhɔr, thank you so much. Share our video. Wun Ayɔl Jök ku Dual. Wɔ tɔ̈ Yirol yic. Ku ye jɛ mɛl ajɔ duany. Ca man nhom. Kan në böŋ nhom tueŋ. Böŋ Maŋar, Maŋar Makeny. Ye cɔl Maŋar Dɔŋ Thiar. Kek amor rin ke cɔl Dɔŋ Thiar kï kak. Dɔŋ ŋoot, mor kɔ̈k aliu. Makuëi ku jɔl a Makër, ku Majök. Jɔl a Makur thïn. Macieŋ Amer Manyaŋ Laŋ, thank you so much. Share our video, ku kɔc daai, wɔ tɔ̈ Yirol Town. Wɔ tɔ̈ kë cɔl Alony yic. Alony 250. Nɔŋ nyan raan ë cɔl Maleŋ Anai, Maleŋ Anan Gute. Athiɛɛŋ manh Maŋar Makeny kaamic. Ë cɔl Maŋar Maŋar. Kan ca tïŋ. Yen ë jɔt ɣɔ̈k. Yen cɔl yup ala wun ë cɔl wun thɔu ɣɔr Marial. Ala Marial. Marial Duur. Në wun yath en kɔc ë cɔl Duur. Në wunden ë kë tɛ̈m na tëm kɔc lɔ na tëm kë toc. Yen Maŋar cɔl yup. Dɔŋ ŋoot cök ciëën. Wa man nhom bɛ̈n yen wun ë cɔl Marial, bïn ë jal aman nhom thïn. Ku bï kɔc ë cɔl dhïm bï ke ja cɔɔl, bï wun guat 25. Bï jäl bï yup kɔ̈u. Ee yen, ee ke dhe cɔl jama u saba ŋuɔ̈t tɛ̈n de thoŋ Arabi. Jama Israel. Ke wo gudau kën Arɔŋ Gak, thank you so much for our video. Wɔ tɔ̈ thiëëk yic. Ka ŋa je ka luɔi jama wu, wun buɔt 25 ë lui jama wu. Ca, ya loi math, ca wun cath math. Wɔ tɔ̈ Yirol Town, ku wa cath kërɛn ë cɔl Maŋar, Maŋar Makäny. Yen nɔŋ ɣɔ̈k ke. A ɣɔ̈k thiëŋde, a ɣɔ̈k alony. Ɣɔ̈k alonyde acï cɔl wun buɔt 25. Kɔc ë cɔl pan guti, të nɔŋ dhïm. Ke yen ajɔl ɣɔ̈k ke jɛ ke kaŋ mat yic, na cï alonyde ja piaat, buɔt 25. Ke bï thok ja ɣath adiöör. Kɔc ë cɔl pan gut bï ke ja cɔɔl, ku jɔl a kë wɛ̈ɛ̈r ca cɔl akïn. So, ee yen kuer, jakï kuer wok aŋot wok ŋot, wun buɔt 20 bï jal a thiäŋ wun ë cɔl Marial. Abï jal a thiäŋ wun ë cɔl Marial. Në bï buɔt 20 ben jal a thiäŋ thïn. Kë cath ku tɛ̈n mɛn ë buɔt ku nyin ke dhorou. Akër jɔl a yum jɔl tɔɔr. Makuëi ke dhuɔɔr. Ënë ŋuaŋ në kë cak tïŋ. Raan ka Yirol ë thiëc an, awok thiëëk. Yen mɔn Majak, competition very high. Ë competition bï kën athiɛk bï wɛn laŋ. Yen aa wun buɔt 25 yen cï cɔɔl, bï piäät piny, bï piäät piny nɔn raan ë cɔl Maŋar Maŋar. Okay. Bï piäät piny të nɔn raan ë cɔl Bothman. Cɔl Maŋar Makur. Cuɔr cep. Tïŋ. Ku bï thiëëk bï jal bɛ̈n. Në thiëŋ kan ku cïk a ɣɔ̈k liŋ nhiak abï kɔc yï wun buɔt ke 3. Or wun buɔt ke 4. Le thiëk lɔ thïn bï wai lɔ thïn. Ku lɔ kërɛɛc ëbɛ̈n le thïn. Ke yen mɛn ɣɔ̈k ayï ke kuaath wun ë cɔl Marial. Në Marial ë Duur. Në wun yaath kɔc ë cɔl Duur. Të nɔŋ Ajiɛɛk, në wunden ë ke tɛɛm. Eh? Ë Marial. Luel mïth Duur an Marial wun kɔc cï bäny acï wun aŋɛn. Macar Kuɔi ku Dual. Wun ja yuɔp caric, lat amäl ku Dual. Aye cɔl Adɔŋ Thiar Maŋar Maŋar Makäny. Nɔŋ muɔr Makuëi Makuën cï ruɔp dhuɔɔr. Wan bï jal apuɔ̈u, acï kɔc la tutuui. Ku bun Ayuɔl Jök ku Dual. Wau, thank you so much. Yïn raan ŋɔ akur cï këdië. Ŋuaŋ raan ë cɔl Maŋar Maŋar Makäny. Ënë tɛɛr, or ënë thiɛɛk nyan ë cɔl Alam, Alam Maleŋ Anan Guti. Ënë nɔŋ ɣɔ̈kkë. Aɣɔ̈k ke mac ke pan Aliap. Na wɛ̈ɛ̈r cï thiëk ja bɛ̈n, ku cï cɔl wun buɔt 25. Ënë cïn ɣɔ̈k kak, ënë cïn ke la bɛ̈ɛ̈i pan Aliap. Puɔr Makur Makäny kami, thank you so much. Share our video, wa tɔ̈ Yirol Town. Wa tɔ̈ kuɛth ɣɔ̈k yic, kuɛth ɣɔ̈k raan ë cɔl Maŋar Maŋar Makäny. Maŋar Maŋar Makäny. Alɔ ɣɔ̈k bɛ̈ɛ̈i pan Aliap. Ɣɔ̈k thiëŋ, ɣɔ̈k thiëŋde. Aye cɔl Maŋar Piath. Aye cɔl Maŋar Piath, Ayuel Makɔi. Nɔŋ kɔc ye cɔl pan Alak. So, yen thiɛŋ nyan raan ë cɔl Malek Anan Gute. Cɔl Malek Santo. Ye cɔl Alam Malek Anai. Nyan dhim nɔŋ kɔc cɔl pan Gute. So, ke yen Maŋar Maŋar. Alɔk, ale ke bɛ be pan Aliap. Pala lunyde. Ale luɔ jam awu pan ë cɔl, wun ë cɔl Marial. Ke kɔc ye cɔl dhim ke ja cɔl. Bï ɣɔ̈k la tïŋ. Ke kän ëbɛ̈n ë woŋde bɛ̈n. Wɛŋ dït ɣɔ̈k kïn kan tɔ ciëën tɛ̈n. Ɣɔ̈k wɛ̈ɛ̈r bï ke be Aliap. Woŋ buɔɔr nyin ke dhorou. Kë cï tɛm bɔ̈ ke 3. Wɛŋ adhur akalde. Wɔ tɔ̈ Yirol Town, ku wɔ tɔ̈ kuɛth ɣɔ̈k yic. Ɣɔ̈k raan ë cɔl Maŋar Maŋar Makäny, cɔl Maŋar Adɔŋ Thiaar. Maŋar Adɔŋ Thiaar thiɛŋ nyan raan ë cɔl Malek Anan Gute. Nyan Malek Anan cïn ë cɔl woŋ buɔt ke rou. Ku jɔl a thiërdhïc nhial. Ke yen kë kuath tɛ̈n ëmɛn ë buɔt ku nyin ke dhorou. Ayï bï jam adun ë cɔl Marial. Ën wunden kek duur ke kɔc ë cɔl Panyiɛŋ. So wun ë cɔl Marial. Në wun yathden ke ɣɔ̈k en, ke tɛm na tɛm kɔc ë cɔl Ajiɛk na tɛm ke tuɔcken, ke wun ë cɔl Marial në kɔc ë cɔl Panyiɛŋ në ke tem thïn. Ku në tɔ̈ ɣɔ̈k kɔ̈k thïn. Ee yen acï kɔc la wun ë cɔl Marial. Ke tɛ̈n dhim ɣɔ̈k abï raan ë cɔl General Maŋar Makäny kaam Maŋar Agut Tiiŋ. Ke bï jal looi, na cï jal lëu bï jal tim thok, bï ya woŋ buɔt ke rou ku thiërdhïc. Ka bï kë ta ja cɔɔl, ka bï raan ë cɔl Malek Anai, or kɔc ë cɔl pan Gut abï ke ja cɔɔl, ku jɔl luel këdiɛ̈n wɛ̈ɛ̈r kïn kan. Woŋ buɔt ka rou ku thiërdhïc diɛ̈n wɛ̈ɛ̈r kïn. Majir Magal, thank you so much. Wa ca ke muɔ̈th bï kɔc daai ku share video. Wɔ tɔ̈ ke tïŋ. Ana bɔ̈ ke minute 2 wika. Wën Maŋar Makäny. Maŋar MC aŋur kï lɔ buɔt ke 3. Ka ke woŋ buɔt bä nyin kadhorou ën kan. Woŋ buɔt ku nyin kadhorou. Jɔl a. Ŋuaŋ nhom wet ke cɔl Senior. Kan ënë ŋuaŋ nhom. Jɔ muk kuɛth kërou, jɔkï ŋɔɔr muk kun thiei ku muk kun dït ku muk kër. Jɔl a Melit. Ai kɔc bɛ̈ɛ̈i bei dukan thok. Kan ë ŋuaŋ nhom kɔŋ tɔ̈ thar ke cɔl City Hotel. Cï thiin ë nyäŋ piny. Kan në mony nya, jɔl cath mor ke cök. Ye cɔl Adɔŋ Thiar, ye cɔl Maŋar Maŋar Makäny. Aye thërou. Wek kɔc daai luel amɔ̈r aye biyön muɔɔth 10. Ke yen bï a jäl la cuɔl adɔŋ 20. 10 alik. Ciŋ Acol Garaŋ, thank you so much. Share our video. Wɔ tɔ̈ Yirol Town. Wok atɔ̈ kë ye cɔl kuɛth ɣɔ̈k yic. Ɣɔ̈k aa kuɛth ke wun ë cɔl Marial. Aɣɔ̈k le bɛ̈ɛ̈i pan Aliap. Aɣɔ̈k Maŋar Makäny. Aɣɔ̈k Maŋar Makäny. Maŋar Makäny. Maŋar Makäny nɔŋ thiëëk. Nɔŋ thiëëk. Thiëëk nyan raan ë cɔl Santo Maleŋ Anai. Santo Maleŋ Anan Guti. Nyan Adiöör. Nɔŋ kɔc ë cɔl Dhïm. Kɔc daai cï kë nɔŋ jök, cï kë nɔŋ jök ënë kan. Kë cï man ku kë looi. Kë cï Panyiɛŋ man ku looi kë. Ee kë ye cɔl serious competition në ruɔ̈n 2025. Nyïïr aca ciëu. Turu Mayek, thank you so much. Yen Puɔr Makur, thank you so much. Ku jɔl a wek kɔc daai ëbɛ̈n. Kɔc akëny riääk ku dual. Wɔ tɔ̈ ke raan ë cɔl Maŋar Makäny. Kan në boŋ nhom. Në boŋ nhom tueŋ boŋde. Yen Maŋar Makäny kïn kë cak tïŋ jɔl cath ɣɔ̈k cök. Ëtɔ̈ nyaŋ puɔ̈u. Ɣöŋ läŋ rɛ̈t, ŋa ŋa cɔl rac. Ɣöŋ. Kɛl tɔ̈ cot ɛn ë thaap. Moses Kur Kudual. John Magang Chol, thank you so much. Competition is very serious. Ke too much. Ke wadi. Kuranai. E competition e luel kac, kac. Aluel an pay as you go, luel MTN. Kɔc MTN ka jam an pay as you go. Kë kan ë competition luel kë tɔ̈ thïn. Acï luel kɔc thook, na cä këdu luel ke tääu thïn. Alony raan ë cɔl Maŋar Makäny. Cɔl Maŋar Makäny kamic. Okay, ke mac pan Aliap. Kek ajɔl ɣäth wun ë cɔl Marial, Marial Duur. Pan ë cɔl wun thɔu. Alek ke kuɛth ë Aliap. Maŋar Makäny thiɛŋ nyan raan ë cɔl Santo Maleŋ Anai. Cɔl Maleŋ Anan Gute. Thiɛŋ nyan ë cɔl Alam. Kan në ŋuaŋ nhom. MTN luel an pay as you go. Ka luel Maŋar Makäny an yes nam, wun buɔt ke rou thiërdhïc, an ë jais ba ke bɛ. Yïn mac ke? Makuei Pogba, thank you so much. Share our video. Yï tɔ̈ ror ke ɣɔk. Mɛn aca ja bɛ. Apuɔth arëët. Cïn kë thuet. Wun akac. Yen wek kɔc daai wɔ tɔ̈. Ke raan ë cɔl team, raan ë cɔl Maŋar Makäny. Makuën Galam, Macur Majak Kudual. Wɔ tɔ̈ ke cɔl Yirol Town. Ɣɔk, aye ɣɔk le bɛ̈ɛ̈i pan Aliap. Aɣɔk thiëŋ nyande, en Maŋar Makäny ke mac ke pan Aliap. Ku wënde jɔl thiëëk në yemɛn. So, en thiëëk cï wënde thiëëk, en cien lɔ, bï ke cɔl wun buɔt, nyin ke dhorou, cï la bɛ̈ɛ̈i pan Aliap. Bï ke jap mat ke ɣɔk kek mac ke pan Ajiɛk. Yen ɣɔk ke mɛn akuɛth ke wun ë cɔl Marial. Në Marial wun Duur. Ë duur ke mac thïn. Të tem toc, ke yen man atɔ̈ wun ë cɔl Marial. So, yen kan, yen ë kë loi rɔt. Raan ë cɔl Maŋar Maŋar Makäny, acï cɔl woŋ 125. Kɔc ë cɔl pan guut, ku acï gam en woŋ 125. Ë lueel an woŋ 125 ba tuɔm thok in one week time. Mɛn, wa këc guɔ naŋ nïn ke diäk. Ku cä kak jɔku guɔ bɛ̈n. Yen anɔŋ ɣɔ̈k kɔŋ röt ke tɔ̈ ciëën lɔŋ tali, abï ke kuɛ̈ɛ̈th. Woŋ dɔ tɔ̈ ciëën lɔŋ tali, ku man nhomden ëbɛ̈n wun ë cɔl Marial, Marial Duur. Pan Ajiɛɛk, në mɛt ke nhïm thïn ëbɛ̈n. Aye cɔl acï ciëk dun acï ciëk. Aciëk lon kuei ku dual. Wɔ tɔ̈ Yirol Town, ku wɔ tɔ̈ ke raan ë cɔl Maŋar Maŋar Makäny. Thiëŋ ë raan ë cɔl Santo Maleng anan gut ë cɔl Alam, cɔl Alam Santo. So mama de ë cɔl Yɔm Bol. Aye cɔl Yɔm Bol Ater. Ë nyin kɔc ë cɔl Agar. Ë nyin Rumbek Center. Nyin kɔc ë cɔl Amonhïïm. Nyin Payam Jiir. Alam luaatde ë cɔl Der Makuer Gɔl. Jula Parmam Cïde. Aye cɔl Golder Mathok Agolder. Madul Mathok, I mean, Madul Mathok, na gadhic de. So, ke yen ëköölë, Maŋar Maŋar Makäny, mama de ye cɔl Piath, ye cɔl Piath Ayol Makɔi. So, nyin kɔc ye cɔl pan Alak. With yin yali payam të nɔŋ Ajiɛk. Kan en weŋ cïn nhom jal amuk. Ɣɔ̈k raan ë cɔl Maŋar Maŋar Makäny. Të yen clear të tɔ̈ yïn thïn, ka lë ba thany piny tɛ̈n ba tïŋ. Ndäk yïn adaai dɔ̈r. John Magang Chul, thank you. Kë cɔl alony wek kɔc daai, ë kënë ya kën wun nya, ku man nya. So, ku jɔl a naar ë muɔc ka thii, ku acie ka juëc, cie ya yen ëbɛ̈n. Ënë man akë cɔl alony, alony acïn ya kär thiëëk. Na ca lony ja looi, ke wɛi abï ja bɛ̈n thïn. Yï wandït, yï wan bɛ̈t, wan dhetem, jɔl a kë cɔl gurgur. Yen thiëëk, yen jal thiɔ̈k thiɔ̈k. Jɔ kɔ̈k lɔ thïn, yï ke liep thiëëk thok. Jɔl a yï mɛ̈th, ke ka bɛ̈n, aye ŋoot thïn aliu kan. Cut yï we bï ku dual. Nyam Ajoth. Ëla wok acïn woŋ dhïth dhïc. Okay. Then thank you, Nyam Ajoth. Yen, ma bɔŋ ala wei. Okay, awo le bɛ̈i, ale bɛ̈i pan Aliap. Awo thiëŋ nyan Maŋar. Nyan Maŋar nyɛc ke kur lɔn kan cï thiaak wën mac caŋ akuɔc pïïr. So ku ɣɔ̈k ke, awo ke mac ke pan Aliap. Ke mac ke de tui. Na cï thiëëk akë cï bɛ̈n. Kënë cïn ɣɔ̈k jal a jɔt pan Aliap bï ke bɛ̈ɛ̈i. Awo thiëŋ nyande. Ku anɔŋ ɣɔ̈k kek jak aa thïn ya kaman. So ku yen anɔŋ gɔl den dɔ. Gal ke kɔ̈k tɔ̈ wun ë cɔl Marial. Në wun ë Duur. Ë yen kuath ku tɛ̈n mɛn ë 107. Në kuath ë tɛ̈n. Ɣɔ̈k ke kɔ̈k tɔ̈ pan Mandari tɔ̈ ke cɔl Tali. Woŋ 26. Abï lɔ kuɛth baden. Woŋ 26 bï lɔ kuɛth lɔŋ Tali. Ku bï jal amat yic ëbɛ̈n. Ke këden tök wun ë cɔl Marial. Ku bï kɔc ë cɔl kërɛp ke ja cɔɔl. Lɔŋ Tali, ye Maŋar lueel an 26. Chol Amir, thank you so much, share our video. Abuŋ Ayuel Makɔc, thank you so much. All the best to wën nyan kui. So, ke yen kë tɔ̈u tɛ̈n, ke ye cɔl woŋ 107 në kuath. Wun adhe thïn ë cɔl Marial. Wun kɔc ye cɔl Duur nɔŋ Ajiɛɛk, në wun yathden, në ye kë näk yic, në ye kek akën nhiam bɛ̈n, në ye kek ke looi thïn. Na tem ë tuɔɔc. So, ke yen ë kuɛth ɣɔ̈k thïn. Ku bï alony, bï jal tuɔm thok, na cï tuɔm thok, bï a 125. Ke Maŋar Makäny, abï kɔc aa cɔɔl, pan ë cɔl Adiöör, nɔŋ dhïm, ku jɔl an week, woŋ 125 wɛ̈ɛ̈r, cak cɔl ɛn, ë jais. Jɔ kɔc bɛ̈n bï jäl bï a kueen weŋ 15. 15. Abï ja tuɔ̈ɔ̈m bï a buɔt ke rou ku 50. Ke la ku jɔ thiëëk jël bɛ̈ɛ̈i nhom. Kɔc wai aa kɔc kɔ̈k cï thiek thiek. Näär cï thiek thiek. Jɔl a raan wandït cï thiek thiek. Näär manë, ë General Ayuel Makɔi. General Ayuel Makɔi Guɛny. Nɔŋ kɔc ë cɔl Ajiɛɛk. Nɔŋ kɔc ë cɔl Pan Alaŋ. Ënë näär Maŋar, Maŋar Makeny. Ku raan bï wandït ë dɔm. Wandït en wan 10, ë General Marial Canuɔŋ Yɔl. So, ë kɔckë, thiëŋdu ku cïn raan dït, cï raan dɔm wan 10 ye raan path, ke thiëŋdu aliɔi. Thiëŋdu ku cïn näär puɔth, ke thiëŋdu aliɔi. Ëmɛn raan ë cɔl Maŋar, Maŋar Makeny, athiek yɔu, ku athiek kɔ̈u, ku athiek tiɔu everywhere. So, näär de tɔ̈ thïn, näär la pet. Ku jɔl a wäl ɛn dït, wäl ɛn la pet tɔ̈ thïn. Na cɔl raan waai jam an, lɔ ke dï, ka luel an, ka la lok. Yen weŋ buɔt ke rou, weŋ buɔt ke rou 50 yen kɔɔr. Ye kën Maleŋ Anai ke tiŋden ë cɔl Yɔm Bol Ater. So ke ɣɔ̈kkë, aye bï a ɣɔ̈kken ëbɛ̈n. A bï a kaken Madöŋ Anai liu thïn. Jɔl a pan Gut ëbɛ̈n aliu thïn. Pan Gut ëbɛ̈n abï ja rɔm ke kɔc ë cɔl Panyiɛŋ. Anyïr kakë bɛ̈ɛ̈i. Wa thiëëk. Nyaŋ puɔ̈u. Tɔ̈ yïn thïn? Yïn atɔ̈ kuɛth yic. Apuɔth arëët, mama. Okay. Ŋu? Ba jam, jam. Ye lë ba guɔ lɔ gɔl ma. Adin mal. Yen we kɔc daai gɔl, kɔc ë cɔl Panyiɛŋ aa kɔc nɔŋ ciɛ̈t ka nyïïr. Amal den yek yök ke ye cɔl nya. Ke yen yek luel na ye nyïïr kua thiaak, wok abɛ thiëk ya. Na ye nyïïr kua thiaak, wok abɛ en mal thiëk, wok buk bɛ thiëk raan dɔ̈. Yen. Ë Panyiɛŋ luel ke tɔ̈ wɔ nhïïm kën nyan Maleŋ Anai ë ruɔ̈ɔ̈n 2025. Man Makëër, man Adɔŋ Juëc, man Adɔŋ Thiërou. Cie bɛ ya thiar. An jam röt. Nyan Wëŋ, thank you so much. Kan ë Wun cï caar thiɔ̈ŋ nhom, ku cï kɔc bɛ̈ɛ̈i bei ɣööt yiic. Ɣɔk raan ë cɔl Maŋar, Maŋar Makeny. Cɔl Maŋar, Maŋar Makeny Kamic. Sultan Makeny Kamic. Wënde ye cɔl Maŋar, Maŋar General Police. Ya Jabel Mun Majak, wok akuɛth ke, wok kueth ye rul, wok alɔ wun ë cɔl Marial. Alɔ pan Ajiɛk. Në ɣɛth wok thïn. Röŋ number tueŋ du tuŋ. An kɔn bï riŋ tueŋ. Aɣɔk juëc. Ɣɔk Maŋar, Maŋar Makeny alek bä bï pan Aliap. Ɣɔk ka mac ke ɣɔk thïn nyan kënë. Nyan kënë cï raan ë cɔl. Cï gɔl mac akuc pïïr cï thiaak. Në nɔŋ ɣɔk, ɣɔk jël ka mac pan Aliap. Ku anɔŋ ɣɔk ke ja ɣɔc ya kaman bï ke mat thïn en Maŋar Makeny. So, ke yen, Maŋar acï luel wär boŋ buɔt ke rou 50 bï tim thok. Ku bï kɔc ja bɛ̈n kɔc ë cɔl dhïm bï ke jap tïŋ ke kɔc nɔŋ alam Santo. So yen kënë atɔ̈ wok thïn. Ke yen Maŋar alui ë lonyde, en alui jathu, en kën woŋ buɔt ke, woŋ buɔɔr ku nyin ke dhorou, cä la bɛ̈ɛ̈i pan Aliap. En ke thiɔ̈k kuath ë buɔɔr ku nyin ka dhorou. Kënë në ŋuaŋ tueŋ kuɛn tɔ̈ Maŋar, Maŋar Makeny thïn. Kan cak tïŋ en Maŋar dɔŋ thiaar. Yen kuath ɣɔ̈k. Wɛn ŋuan jal. Kak ka mor nïm kak, mor nïm tueŋ. Këdhe cɔl ŋuan. Tɔ̈ Malith thïn, atɔ̈ Majök thïn, atɔ̈ Makuei ke thïn, ku Makuëndɔ̈ ku Maker. Mɔr ŋua yum atɔɔr ka mɔr Makuën. Jɔl a yum a jɔm mit. Lam tueŋ kïn kan kënïm. Leŋ dan jɔk dual. Taban wok ala wun ë cɔl Marial. Ayɛth ke Marial. Wun Marial në wun duur. Wun en ke duur, wun yath en ke mac. So, awok Maŋar, Maŋar Makeny. Awok le bɛ̈ bei. Ke cɔl pan Aliap. Awok kek thiëëk. Ruɔ̈n wa tɔ̈ ke cɔl serious competition, cen tɔ̈ wok thïn. Atiar Panyiɛŋ ku nyïïr Panyiɛŋ ka jɔ kuɔi. Ye cɔl mor juɛc ku ye cɔl adɔŋ thiar, ye cɔl adɔŋ thirou. Mor ajuɛc arëët. Okay. Ɣok aa ɣɛth ke wun ë cɔl Marial, ë cɔl Marial Duur. Pan Ajiɛɛk, në ɣɛth ɣɔ̈k thïn, në ɣɛth ke thïn. Ke cɔl woŋ buɔɔt, ku nyin ke dhorou. Në kë thiɔ̈k cath ëtɛ̈ɛ̈n. So, Maŋar, Maŋar Makeny. Ayɛda, thank you so much. Woŋ buɔɔt ku nyin ke dhorou ku cath ëtɛ̈ɛ̈n, ku Maŋar, Maŋar Makeny agör kɔc ë cɔl dhïm. Gör kek woŋ buɔɔt ke rou, ku thiërdhïc ya lony të nɔŋ alam. Nɔŋ yic thɔn Makur, Makur thɔn. Jɛn afil dɛ̈r dɛ̈r ku dual. Mapuɔr Riɛŋ bï thou, Mapuɔr Matuŋ Jök ku dual. Wa tɔ̈ wun të cɔl Yirol Town. Wok atɔ̈ në ke cɔl Alony Maŋar, Maŋar Makeny. Jackson, në këril tör. Acie yök. Mayɔm Macieŋ cöŋ lɔ wei ye cɔl Mayɔm Ɣɔɔc. Deputy Chairman këdït ë cɔl Greater Bahr el Ghazal Wrestling Association. Yïn cä muɔ̈th, dualdu. Ë Mayɔm Macieŋ lɔ yen abï akär ke cɔl competition pan ë cɔl ye release. Ë bï akär ke cɔl teer, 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 250. Ben jal a cath ëköl tök. Të nɔŋ ya lony, ke yen wek kɔc daai, raan ë cɔl Maŋar, Maŋar Makany, yen kë cath ŋuaŋ nhom tueŋ tui. Ku kan wun buɔɔt ku nyin ke dhorou, ale bɛ̈ɛ̈i Mundari, ale bɛ̈ɛ̈i pan Aliap, I mean. Wok Mundari abï jal lɔ bɛ̈n wun 68, tɔ Mundari abï jal lɔ bɛ̈n nhial. Ke yen aɣɛth ke wun ë cɔl Marial, Marial Duur, en tɔ, ke ye cɔl wun thɔɔu lɔŋ tui. En ë tonyden ë ke tɛ̈m ke kɔc ë cɔl Duur. Yen aɣɛth ɣɔ̈k ke thïn, ku bï wun 250. En cï dhïm cɔɔl, ku en cï raan ë cɔl Maŋar Makany cï gäm rɔt. En ë wïc bï lɔ. En ë wïc bï luɔi, en ë wïc bï luɔi jathu, ku na cï luɔi jathu, ka bï kɔc ë cɔl dhïm, Adiöör Payam kɔc Macar Aciëk, ka bï ke ja cɔɔl, ke kɔc Alam Santo. Makur ja kuɛth Makur. En ayɔr ke Makur ada yï ciɛn. Yen wala wun ë cɔl Marial, Marial Duur. En kuɛth ɣɔ̈k thïn. So, wun buɔɔr ku nyin ke dhorou. Ku en tïn en bïn a lony, bïn a luɔi jathu. Alony Maŋar, Maŋar Makany. Bï la luɔi jathu tïnë. Alony wun 250. Kɔn Madiŋ. En adan töŋ në cï cɔl ke bɛ̈n ke kerou. En wun 250 cï cɔl ke bɛ̈n. Në cï cɔl Bothman, ku në cï cɔl Maŋar, Maŋar Makany. En wun 250. Ke yen Maŋar, Maŋar, Maŋar Makany ake yɔ̈ɔ̈k, ake ye wun buɔt dhïc ke ŋur ke luɔi jam awu. Kaka ɣɔ̈k ke ke tɔ pan Aliap. Ale bɛ̈ɛ̈i pan Aliap. Ɣɔ̈k ke mac pan Aliap. So, ayï bï ke jaath Marial. Woi cɔl wun buɔt kerou. Wun 250. Bï kaŋ piäär ëtök. Jɔl ke tɛ jɔ cɔɔl. Jɔ pan anan gut jɔ ke cɔɔl. Bï ɣɔ̈k jap tïŋ. Wun 250 yɔn cï luel Adiɔ̈ɔ̈r? Adun Makany. Wël aka ruɛl kɔc nyïn. Dun Makany. Aywa, kën Sultan Makany kamic. Aywa. Ja cïk buɔt. Okay. Puɔth arëët Dun Makany. Wä tɔ nhiamic. Okay. Ja ba ruai wa muth cuɔp kuɔi. Jambar. Kamai. Të kïn në kutic. Yïn bɛ cök ka ye. Na cä kutic, yïn bï jal jam bak, bak tiɛŋ ka cia, ku thiëk lɔ thïn. Ku yïn cï lëu ba thiëk thiëëc, yï kën wun buɔt ke rou. Agreement tɔ̈ wok ë kɔ̈u. Ku dɔk ë mat ë thok aliu, cä bɛ wëny ke maran, bï jal a rëër abï wɛ̈t töŋ yen cä gam wɛ̈ɛ̈r acï la kuöc lɔ. An bï ja kaŋ biɛt ke gut, köl bɛn ja bɛ jam, Thiëëk yic. Köl cï thiëëk ja thok. Apuɔth arëët. Wɛ̈t bä da röör rɔn. Thiëëk nyande wɛ̈t ë Manyɛl Malɔu. An bï jal biɛt, an bï ja jiɛm të yen jiɛm të cï thiëëk ɛn kɔc a röör thok. Cïn ja thok. Ɛn ja tɔ̈ ka. Ke yïn bï ja jiɛm të, bï na jiɛm të cï thiëëk man wa muth cïn thok. Apuɔth arëët yic. Madiŋ Bɛ̈ny Kudual. Lelu andi. Gɔl jɔ nyan ku. Aywa. Luɔi ë looi dït. Ku looi jam koor. Apuɔth arëët yic. Puɔth arëët ma jam ba. Rakan mony judu. Okay, lu wek te. Wa, e këdït mu kan. E këduön. E yï muthul awɛ̈ɛ̈r yal. O, pan en nye ran thiëk nyande. E këda de kënë. Yïn ke muthul awɛ̈ɛ̈r yal ni thunde. Apath. Kundian. Ca kun woi ŋa? Yïn wun Makɔl. Yïn wun, wan du thiëk. Wa cïn wun wai. Yïn wa mun wä. Oh, Madol Makɔl. Matum go. Wun a yïn cï bï cuɔp. Yïn raan cï kɔc bäny. Ke yïn, yïn kɔc aa kuɔny bɛ luɔi cï min kuɛth ɣɔ̈k. Lakin aye kë bɔ̈ bï woŋ nyaai ka liu. Kɔc ŋuɛ̈n adɔ thïn kuac bäny. Aa, ku dhuk röt mat rɔt cök. Cï wëŋ jam mɛc këlä. So yen abuŋ Ayual, tääu ke röt wan raaric. Malɛn, ke ka bï jal lɛ̈k kuɔn yï buŋ Ayual acie ka bïn, bï bɛ la dhuk laŋ nɔm pan, Makeny kamic. Wɛŋ kɔc wuɔ̈r. Jala ba, jala maŋ thɛɛr dhok, jala wël. Wël, abɔ̈ kueer muc. Okay. Yen wok kɔc aa kɔɔr bï ja wël bei woŋic. Woŋ ja puɔl bï la pan ajiɛk. Susan Yol Makɔi, thank you so much. Akɔŋ jal abï wok, akɔŋ jal aŋuaŋ thɛɛr dhor bï jal. Cakë dɔ̈k ë dhuɔɔr. Oh. Okay. Adhuɔr Makuei. Yen wok kɔc daai lon abï thok ja thok tɛ̈n. Ɣɔk acï ja bɛ̈ɛ̈i bei, abï ja cie dhöl. Abuk ja bɛ la yök. Marial. Acie wek ke la Juba. Ba ke ka la Juba. Köl cïn bɛ dhuk puɔ̈u. Okay. Bai rul ja tuŋ. Apath arëët yic. Wa kï ka la Juba, wa la Juba we cök. Apuɔth arëët yic. Aye. Pathare Manyin Kuel, wa cuk leec. Yen wek kɔc daai kënë piööku tɛ̈n në kë ye cɔl kuɛth ɣɔ̈k. Bï ɣɔ̈k bï ke kuaath wun ë cɔl Marial. Ɣɔ̈k raan ë cɔl Maŋar, Maŋar Makäny, alë ke bɛ̈ bei pan Aliap, buŋ Bor nyin kadhorou. Wa bä ke thur ën telefon töŋ ën thuɔɔr ɛn ba ya. Cɔk kaŋ ya tem. So, ɣɔ̈k raan ë cɔl Maŋar, Maŋar Makäny, buŋ Bor nyin kadhorou lɔ bɛ̈ bei pan Aliap. Maŋar, Maŋar Makäny acï pan Agur acï cɔl. Okay. So, yen wek kɔc daai. Wa bï ja kɔc tɛ̈n.